Raris inggih sapranda sampun puput Ida mapuja wau. Sampun mamargi antar. Labda karya sida wakya sida sidayang indon. Kenak rahayu sareng sinamian. Sampun puput, puput palet mangkin. Mogi-mogi iraga sareng sinamian prasida nemuang karahayuan sakadi pikarsa pikayun sareng sinamian. Tan panjang antuk titiang ring Siwa Duara genah titiang antuk sembah bakti rahinane mangkin Ratu pasemetonan sareng sinamian. Sampun ngaturang puja wau ring Ida Sang Cokor I Dewa. Malih pisan titiang tumetu sangkaning pranaya manah andap kasor titiang, ledang kenak pasemetonan sareng sinamian ngaksamayang taler ngampurayang titiang ring puri menawita ring sajeroning pamargi titiang. Nyapa sapangrauh, indik pisuguh lantuk genah makasinamian, taler basa basita titiang kantun andap. Doh saking napi sane mawasta sampurna sakadi punika. Tan panjang Ratu makasinamian ngangganing saking Puri Agung Denpasar. Titiang ngaturang parama suksma taler nunas geng agung.